Make una look am whether na marker bed be this one. This one na the bed of 1964 wey Igbo man dey sleep. Oyibo na im get the bed. Oyibo wey kpai, wey make Urhobo window, Orionba. Na this bed na dem for dey draw Oyibo, dem go draw am put for toilet. Him with Igbo man go sleep for the toilet. Una see am say na this 2025, for years wey take dey with Oyibo, wey say him marry Oyibo, now e come change bed. Who change bed for am? E no get money, e no dey work, na people change bed for am. The house wey dem dey sleep before, him with Oyibo, with Igbo man, the house na junkie house. Who repair the house for am? Na beg e beg for social media wey dem take repair the house for am. E say me go beg money for Belgium. Me wey go beg money for Belgium, na the same beg na you dey beg, na dem take repair Oyibo house for you. The same beg na you dey beg wey dem take buy telly for you. The same beg na you dey beg for this social media. No be people dey see am o. Me wey go borrow money for Belgium better pass you wey be Orionba, wey fear no let am go house again. Me wey dey borrow borrow, I better pass you wey be Orionba. You say woman run leave me. If you dey talk, Ugo Elin, you no get sense o. No, I come dey imagine say person wey dey craze, wey malad dey for a document, there's never a time wey go take get sense. You say woman run leave me. How many man you don marry? You marry to Ghana, he pursue you, he beat you for Charter Rose. Baby girl, na go fight that fight. You marry for Nigeria, your winch wey you dey fly, he pursue you for there. You friend black boy up to 10 before you carry Igbo man with Oyibo. Wetin e drive you for there? No be pursue dem pursue you. No be pursue dem pursue you. Iyore Omose, Orionba, Ugo Elin, how many men you don friend? Wetin dey pursue you for there? You fit stay with them? You wan go dey talk to me say, you wey baby girl say dey smoke igbo. You wey baby girl say dey lick woman like you kpekus. You wey be junkie, drunkard, wey go drink finish, you go vomit. Igbo man go dey sweep the vomit because of money wey dey see for your hand. Na you dey call person say drunkard. You no well at all, you no get sense. You say my teeth no good for mouth. Look am, whose teeth better reach like this my teeth? You no see am say if you dey talk, people go dey look you say you no get sense. And you no really get sense. You get Serafina for head, metal Serafina, na you get wey you dey talk pra, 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 pra. But this your video now, I never wan come plan. If I come, now I come plan later in the evening. I wan just give you with Igbo man woto woto this morning before I comot. You go wake, come meet am. So, Iyore, you no get sense at all. You say me go borrow money. You say na marker bed you dey sleep, marker bed. My people, make una look whether na marker bed be this one. This one na marker bed. Na hand, na take carry this bed come out o. Him hand, na take carry this bed come out. Person wey say him get estate for Lagos. Person wey say him don be a big skyscraper for Nikrowa. Na hand take carry this bed come out. Una no see am when he carry am come out. This one na marker bed. Na question I come ask una. Make una dey drop comment for comment section. He say me dey borrow money. Him dey beg. Oyibo no fit repair house. Oyibo wey say him marry, he no fit repair house o. Na people donate money for am for this Edo Saba space make he take repair Oyibo house. E no be shame for a part. No be shame. Una wey say una dey follow am. Una wey say una get sense wey dey laugh if he do video. Because all of una no get sense. Both doctor, Ovigbo, plus all the old people wey dey follow am, none of una get sense. I go tell una say I too pass una. Na me no know how to read ABCD. Na me no go school, but anywhere I dey go, wan go work. No be you dey read signboard for me. When I drive come France, no be you dey look the signboard for me for road when I take enter France. Person wey go school, e go set navigator if e dey go France, e dey go Belgium, but me no dey set navigator. Na signboard I go read, go reach France, go reach Belgium. Na signboard na I go read. Even though I no sabi read and come out for mouth, all of them dey for my brain. I go dey find am. Belgium, France. When I don see France road, I go dey find Paris. When I don see Paris road, I go dey find Lyon. I know the spelling, even though I no fit spell am come out. So, this one wey you dey talk, you be mumu wey no get sense. I see you yesterday, you go wear one shirt. Dem no dey see even for Europe. I mean even Ewobo. You go dey put stone for mouth of your breast. Una ya have you gbe, you gbe wewe. You put for one, you no put for one. Make people go look the video wey you do yesterday wey you wear ordinary shirt. You wan come show them say you get nipple. Wey you no get nipple, na stone. Now you go pick for street. Put for one side, you no put for the other side. Now you wan come dey talk to me. Now you wan come dey talk to me. Shameless woman wey no dey shame. Junkie wey dey lick woman kpekus like am. The woman wey dey lick kpekus, you know say one dey for Germany, one call im name come out. One drag that one come out. The one wey dey lick kpekus for Germany, one drag im name, one bring am come out, one bring im picture come out. If I dey bring that one come out, dey beat am, na that one go come confess say na really say two of una dey sleep with each other. The one wey I draw am, one draw am come out. The one wey I draw am come out. I go soon draw am come out. So, my people, wetin I come drop this morning, make una help me share this video, make e go viral, make e reach where viral dey. The question wey I come ask man and woman, all of una know say more than 25 years for Europe, you no fit buy bed. Na social media, na for beg wey take buy bed. But he say the time wey me come for 14 years ago, he say na marker bed him dey sleep. Now I say, make una look whether na marker bed be this one. This one, make una look am. All those cloth wey take spread this bed so, na Caritas na for go carry am. Caritas na for go carry am. Basura na for take am spread am. A normal human being wey say he get money go take this kind bed, this kind bed sheet take spread bed. This one na be marker bed. This one, I see, I'll come plan later. Three times now I go show una this bed because na wetin he talk for inside this video say na marker bed him dey sleep. Ijore now dey change mouth. Say when me come Paris, me dey piss, na for see my ekia. E dey change mouth o. You go explain tire. You go explain tire, Iyore, Ogunba, Elin Ugo, the window woman, only the window woman wey dey for Paris. You go explain as you take see my ekia. As you take know say my ekia bend. You go explain tire. Now you dey tell people the world say, I go piss. Now you see my ekia. Wetin you follow me as a woman wey you no dey friend man? Why you follow am go piss? You go come see the ekia. People no fit ask you question. People no fit ask you question. E dey for inside this video. If I come and come plan, you say I dey piss. Now you go see my ekia. How you come take see my ekia? Man wey you no dey friend. You follow am go piss. You follow the man wey the man wan go piss. You come see the ekia, say ekia bend. You go explain tire for the world o. Iyore Orionba, 14 years ago, wey you never change to Orionba, na me with you do boyfriend and girlfriend. Since when you turn to Orionba, come tell the world whether me toast you or whether me tell you say make you come again. And you even dey beg me say you go come. You say you wan come. Now I say the curse wey dem lay upon you for Benin, make you first go return the curse. You say e no mean anything. Now I say me don get children, I no fit go carry curse come put for my family house. You say when I go carry house for village, say when I no worry, you go dey beg social media people, you go take am dey pay. When I decorate one room, all those picture wey dey for here, say Nika or picture, When I take am decorate one room, if you dey for there, dem think say na France you dey. You go dey tell dem say na France you dey. No be say you tell me Iyore. Orionba. You say I no be better person. Eh? Who better pass me as me be so? I no go stay with woman for house. Woman no dey feed me. I no dey lick kpekus. I no dey smoke igbo. Na only you wan smoke igbo, na your mouth you take talk am for this Edo cyberspace. And I still see am with my eye. When you go drink finish, you go dey craze, dey go for street. When you go drink finish, you go dey vomit. People witness am. Na only you wan dey do lesbobo. People witness am. Na only you wan dey chook rubber for Uwe. All the whole bad thing wey dey for this life, all of them dey for your hand. Na me go beat you. Na me go tell you your life history with broken English now take narrate am. You say I no sabi speak oyibo. I go fit speak broken English for 6 hours. People go dey hear wetin I dey talk, but you no fit speak broken English for 1 hour. Try am now, Iyore Orionba, come speak broken English for 1 hour, make the world see am whether you fit speak am. You dey craze, you no well. You think say I be man wey dey take dey learn? You think say me na Alalue? You say I marry Dede, if I no go fit marry Dede, you say I dey for my junior brother house. Na great thing. Family per family, you with your family, una no dey play. You with your brothers and your sister for family, none of una dey play. But it's a pleasure to me say my papa train my family, he brought my family up well. None of my family I can call today. They cannot respond to me. It's a pleasure, it's a plus to me. Because you are a tat, you are a taboos. Because you are a tat, you are a taboos. You don't have a sense. Locality, locality. Na so so locality dem dey see. Na so so locality like dem dey see for your place. You no know get other word for mouth. You no get other word for the cause about spray perfume in it. Other food wey I take the perfume now. The na gboyo. Other food wey I take do. Wow, wow. Oh, we may take mu, we wa take mu. Eru wa bori wa we. You wey know how to talk. Una, all of una wey know how to talk for social media. All of una don try to Orionba. Me wey no know how to talk. Wey word no complete for a mouth. I no try to Orionba o. If I wan go house today, I'll buy ticket and go house. If I offend individual, I go put knee for ground take beg them. But I never offend anybody. Na wetin I see people see. Now I tell the world, I drive them comot for bad thing. Igun aye mi dan re. I drive them comot for bad thing. Na wetin I see people see. I drive them comot for bad thing. And they confess with their mouth. People see and say they confess with their mouth. So, Ugo Elin, if I come today now play this video, I say the question wey I come drop this morning to the world, the good people of the world, I want make una look this bed. When e come tell una say na Maka bed in dey sleep, wey me come Paris. Say e no gree make me enter house. E say e no make, e no carry this my IKEA, e no tell me why I put this my IKEA for here, why I take the one in here. This my IKEA, e no dey call am, show me my baby, show me my baby. Say e no do am. But e say when I wan go piss, man wey you no dey friend, you wan go piss. You come dey look the IKEA, the IKEA come bend. E go explain tire to the world. E go explain tire. E go explain tire o. Una wey no dey there, na dey believe am. Una know say na lie lie. Person wey no know how to, wey Igbo man dey use am, take dey play una money. Igbo man dey use am, take dey play una money. Anything wey gain no dey, Igbo man no dey stay for there. This Igbo man wey be thief so, anything wey money no dey, Igbo man no dey stay for there. Igbo man dey use am dey play una money. So to this Igbo man wey una dey see here so, his senior pikin wey dey for 18 years sleep with Iyore Omoze Ogoelin when he drink kankan, he sleep for parlor. The Igbo man pikin, he chook ekia for Ekpekus. Na come dey cause fight for them. Wey Igbo man go comot for house, the pikin go say make bring Kpekus. You know say e dey dey Kpekus. If small pikin test e dey dey Kpekus. Na e dey dey Kpekus. Na small pikin go eye go dey again. E no go friend the age mate again. If una see all the old men wey dey friend dey dey for Europe, na e dey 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 take start. Na e dey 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 still dey follow one by one every day. They no dey fit dey small pikin wey don test e dey dey Kpekus. E dey hard before e friend the age mate. Na so so e dey dey go dey carry dey go. Na e cause quarrel for Igbo man house. Make una dey listen. E say me no good. E say me na beggy beggy, me go beg for Belgium. I beg, we love. I want make una help me look this bed. Whether this one na Maka bed. E already explain every different thing every day o. If una go look my video, when I go Paris, as I take go Paris, now wetin happen for Paris when he wan come fool me? See, he wan come fool me, now I dey explain o. E already now say he no gree me enter him house. E already now come talk and say, when me wan go peace, man wey you no dey friend, you wan go peace, you come go look Ekia, Ekia come bend. Ekia come bend. Make una ask a question, those wey go ask a question. E go explain tire. Now, he say my teeth no good for mouth. Make una help me look my teeth. He say me dey smoke igbo. Una don ever see igbo for my hand? Na this Iyore, people wey know am for Paris, baby girl. See na lesbobo, e dey lick woman like a woman like e dey lick Kpekus. E whoop, they carry am for hospital, the Bissau. Mohammed na carry the whoop. Say when they pass Morocco, they come. Na pikin kpai for e belle. Na they take comot e whoop. Since wey baby girl come tell us, una don ever see Iyore come play una money again, say e go dey throw away spit. E go dey throw away spit for cup, one come take am play una money, say e dey conceive. Una go dey say, una go dey go dey give am money, make e buy baby things. E go dey give Igbo man. Una don ever see am again? I go open all of una eye. Una go get sense. So my people, make una help me share this video. Make una help me share am. Una no talk say una no share am. The question wey I come ask una this morning, my country people. Make I fit speak broken English for 3 hours, 6 hours. Iyore say me no go school. Ogionba, window, Opono Degbe. He say me no go school. If you say woman run leave me, you friend Ghana man for Paris, you open store for am. He beat you. Na baby girl come fight for there. You go marry for Nigeria. The man drive you. You friend almost 20 black boy for Europe, including me. All of us don leave you. Because why? Your kpekus dey lick Esagin. Esagin give we. All of us don leave you. Iyore Ogionba, I want me come speak English for 2 hours. If you speak broken English, not be English. Speak broken English, you can't want me to speak so. Speak am for 2 hours, no speak Benin for inside. Me go come speak am for 12 hours. That I no go speak Benin for inside. I give you exam now. If you fit pass that exam, make una go tell am. If you fit speak broken English for 2 hours, me go speak am for 12 hours. I promise the world. And if I dey speak am, people go dey laugh for inside house. E go dey sweet. My broken English dey sweet like e dey sweet. E dey sweet like outside broken English. When una say me come speak broken English for 2 hours, whether I go fit speak am? He say me go beg money for Belgium. I go beg money for Belgium. Iya we go na zeno kpia. Egiasi. Eri osakpera nela. Eri ota. Money wey you spend for your boyfriend. Egiasi. Since how you take know say me go borrow money for Belgium? I no borrow. Na my girlfriend, when I dey do document, na her bring money for me. Although say we never sleep together, we never go, I never go see am. He use the church mind. How you come take know? I wan know. I wan know how you take know say person bring money for me for Belgium. No be only him one bring money for me o. Many of my toasters wey bring money for me. I no say because they bring money for me, when I go dey chook my ekia for kpekus, I dey select. Na the one wey my mind carry as a man, I go carry. I no wan make mistake two times. You dey hear me? I no be like you wey don make mistake 10 times. Iyore Omoze. So the Igbo man come push you, lead you to be Oyomba. Anywhere money no dey, Igbo man, dem no dey see them for there. As I dey talk so, people of the world know say na the truth I dey talk. Anywhere money no dey, Igbo man no get love. Dem no train Igbo man make dem get love. I dey tell you the history. Igbo men na money dem love. Dem no train them to love human being. That's why dem dey take their mama dey do rituals. That's why dem dey take their brother dey do rituals. Igbo man go dey for 10 years, go carry for Igbo land, come give person for Lagos wey no be family. How dem treat that one to be love, wey get love? So I go start to expose Igbo people for una, our women, make una know say dem no get love. For you to friend Igbo man, you go with Benin man. Benin man get love because the papa with the mama train am. He grow for where papa with the mama dey. I go start, I go tell una say I fit reach the world pass una. I go dey explain the world to una. But no be that one come for now. My country people, this video wey Oyomba Okunodegbe, a window wey do Aganoma beer. Wey say ono wey agbe over gbon. If I come today, I come play this video for una. But I say when I come tell una, those of the people of the world, make una talk truth. This bed, na Maka bed be this one. This one na Maka bed. E go your come live video go dey prat for una. Oyibo junkie house wey dey for next cemetery. Na government house. Oyibo even play Iyore, Oyibo do Iyore Central. House wey window no dey. Window no dey for the house o. E get the kind house wey one man go break one certain time for France. E go break the house for France. Na so e be. Na people money. Oyibo wey get house no fit repair am. Na people money for this Edo cyber space. Na Iyore come beg. Wey take buy phone, buy telly, buy chair, put for inside the house. Wey dey laugh person so, I dey for my brother house, I dey for my brother house. More dey complete, I dey pay, I dey sleep, I dey eat. But na people money, you no fit work. Document wey you get na craze, na dey write put for inside. You no fit take am work for anywhere. If you dey go Nigeria now, that document na Ghana dey carry you pass. E cannot carry you come out for Lagos because you be craze person. If you come down for Lagos, you no fit fly in again from Lagos. They'll say where this craze person dey go. They'll say where this craze person dey go. You wey carry HIV, wey dey for hospital for 1 month. Na you dey talk to me. People no know you, na me know you. You dey for hospital sef, you even dey talk say when I show you baby. Na I say, wait, huh? Wetin you dey talk so? You dey for hospital when I show you my baby. You say, show me my baby, show me my baby. Na I say, when you dey for hospital, point to kpai, point to die, point to kpai. Then you see the same one show you baby. Eriwe keke a, a manager ashawo. A manager of ashawo for Paris. You dey for hospital. You see the cry one show you my baby. Show me my baby. Show me my baby. Yesterday night, I see am now. I tell people what the world say you no get nipple. For breast, you no get nipple. Wetin you come do yesterday? You come go carry stone for road, come put for one side of the breast. You come go carry stone for one side, put for one stone on one side of the breast. You wan come tell the people say you get nipple. Why the other side? Why you no come put stone? You come forget to put stone for the other side. You come forget to put stone for the other side of the breast. You put stone for one side. You come show say you get in, if na Nigeria now, who have Ikpevin, who have Ikpevin yo? As dem no dey say Ikpevin for Europe, now you go carry stone for street. Una do mu ye nwe. Una ya mu gbe we nwe, wukpo, una ya mu ye nwe. Wa please we wu we pe nwe. Bin me na we nipple. We me know say you no get nipple. You go dey carry stone for street. Dey put for one side. Why you come forget the other side? Why you no put stone? Eh? Uwe do wu obi me. Uwe do wu obi me. Here is a wewe do Sabbath person. Now why we more new generation, Messiah of Facebook, Messiah of TikTok. You go know. I never want to come play your video now. I'll come play in the evening. You say me go borrow money for Belgium. I no go borrow money. Na woman wey I dey toast. I dey do document, na e bring money for me. If I like, I pay. If I like, I no pay. Osa no, osa ekpera na la. Or we gonna say kiagiasi. Or we gonna say na church mind. Na me take dey return am to them. All the old one wey toast me, or the one wey I toast. Na church mind. Na me take dey return the money go dey give them. Even the Charlie Brown, Charlie Brown high with the The one wey Charlie Brown chop, Charlie Brown pay back. The one wey Ogberanki chop, he pay back. The one wey Dumezedo chop, they pay back. Na me come be good Samaritan. The one wey Olaruwe chop, Abieyiwa, he pay back. When I see person wey good, una wan take advantage. As you go report to am, I know say you be member. As you go report to am, you waiting for bed, you go tell am, wey come talk am for this video. I just say you go tell am, make give you your money. I sure say you go tell am. If I never know as e take know, I no go give you money. I no go give you. See, you say you be only fofo. See, you say you be only fofo. You wan draw your leg come out for social media. Abi, you go draw your leg come out. Whether na me find you or na you find me, we know. So no be that one I come for. So my country people, I no be bad person before. All those ashawo, they wan take me change to bad person. I go, my papa dey tell me say ashawo no good. My papa tell me say ashawo no good. Eh? All this toto wey dey gboke, wey dey gboke. All this toto wey cold, wey no dey hot again. They wan take me change to bad person. They wan take me change to bad person. I ready to change to bad person. I ready to disgrace them o. I ready to laugh them o. I ready to tell them o. Because me na illiterate, the whole world don know say I no go school. If illiterate hold tie for person neck, e no dey go jail. But if graduate hold tie, e go go jail. I go do am for una eye. The one wey Easy Boy dey do, all of una dey cry, so na small una don see o. Eh? Manager of ashawo, Ugo Ele. With the question wey me come drop for the world now, you say me na local military man. Local military man, e no change to Orionba. Man wey no know how to talk, e no change to Orionba. All the old men wey know how to talk, they change to Orionba. Which one difference dey? No be the one wey no know how to talk, wey no change to Orionba. As today now, you dey run for your own country. Na social media you dey get mouth. You no dey shame of yourself. You no dey shame of yourself. As Queen Love dey, na Queen Love go buy ticket, you go go house. As Ivie Kalekwa dey, na go buy ticket, go go house. Dem no be Orionba. But you, Ugo Eli, wey say you know all, madam know it all, you be Orionba. You cannot go to your father's house. You cannot go to your mother's home. You are just a coward. You are just a jaboloti. You are just a jaboloti in the society. Because your father did not train you well. Your mother did not train you well. You grew up on the street in Ring Road. You beggar right from your childhood. You was a beggar right from your childhood. You was a 10 years when you start to do Babiala for Ring Road. You was a Babiala in the Ring Road. Before your senior brother took you to sponsor her, and they barb your etue, and they barb your armpit eto. All of us know it. They take you to Ajelala. Prosper place. Prosper lay curse upon you. Eddie Murphy was the one that tried to return the curse. It did not work before you become Orionba. Prosper Ololuku Ayelala must swear for you. It make you to be Orionba today. Eddie Murphy wanted to return the curse. Eddie Murphy could not return the curse. What are you saying? You say this your bed is a marker bed. I want people to draw comments. Is this a marker bed? You are popular artist. Every day, local community, local community. You say you go school, local community. Is that in English? Local community is in the dictionary. I want to know where it's in the dictionary. Iyore, Orionba, Ogoelin, Okwono Degbe, the window. You say woman run leave me. How many men don run leave you? Ghana man. Na house you dey, e give another woman belle. They come dey beat you, na baby girl come dey fight. You go marry for Nigeria. The man, e no run leave you. How many boys you don friend wey run leave you? Na Atiti woman run leave. Atiti woman run leave. Man no run leave you. Before woman run leave me, e born three boys for me. You do marriage with Ghana man, you no born put. Your bad character. You do for Nigeria, you no born put. You friend how many boys? So tey you with Igbo man, Oyibo with Igbo man come dey sleep with you for the same bed. No pikin still pass am come. Person wey no know how to talk, e give woman belle. You say I friend girl that day, e comot, e run leave me. If you want me, I call the woman, I go call am, we go greet. Now, both of us na decide. E say when I come start wayo church wey una dey go. E say when I come start wayo church wey una dey go. I say I no dey go. Na crime? I say I no dey go church wey una, this una church wey una take dey deceive our men for Europe. All of una say una dey go church. Una no dey fit dey stay for husband house. Na una put God for head. Una no dey fit dey stay for husband house. If you see all of them now for inside church, single mother, all of them full inside church. Whose God they come go dey serve? That church dey dey for inside Bible say don't marry to two husband except your husband kpai. But Iyore husband never kpai wey say he be Christian. He carry man, two man dey for inside house. This bed, na Oyibo man for dey sleep with am. This bed, na Igbo man for dey sleep with am. So tey dem go draw Igbo man put for toilet. Dem go draw Igbo man put for toilet. Na this one come dey tell una so. Iyore say, when me come Paris, he say he no let me enter house. He say when me dey piss, yeah, he for see my kia. Woman wey you no dey friend, with the piss, you come go dey look am. You come see say the kia bend. Iyore, you go explain tire as you take dey cry. Say, show me your baby, show me your baby, show me my baby, show me my baby. You go explain to the world tire. When you go dey cry, say, "Wan show you your baby." Ina ona tell you, "Omo, ekia na him." Or wey a baby, you say na baby you dey call ekia. No be say you tell me. When you dey for hospital, when you dey sick, when you spend 1 month for hospital, when you dey call me every day, say, "Show me your baby, show me your baby, show me your baby." No, you no fit do am. Say, "Show me my baby." When you dey for hospital, wey dem dey draw the sage comot for your body of HIV. No be say they call me for inside hospital, say, "Wan show you your baby, wan show you your baby." Eh? You go explain tire. Locality, you go explain locality tire. You say na me be locality man for Europe. You go explain me tire, you go tire. Na me with you. You never know me o. You say me go dey beg. You no dey shame. I don see all oyibo wey we dey see. Na dem dey repair their house. Junkie oyibo wey you go carry for street, wey no get money. Na black people come repair the oyibo house. Ekwe egele mwa bi gbiyagia. Ira bi gbiyagia. Wana ya adolo we boyi. Uwa fo wa diji. Eba mi ado kam wa kini wana get it wrong. Awe ni wa do gbe bo mi oko. Wana ya azigo, wana ya adolo we boyi. Because wa me nwa. Okpia no we ri wa, wa me nwa. Wa ya kon gbe. Eba ado you worry. Ni wa make na avie, ni wa make na regret. When me wa ye na. Ohwo kpa do la we ndori gori ni ya adolo we boyi. Ibu ma seti dolo wa yi. We ne agree. Ba ne ra we no die we bo. You big man wey your papa say make come Europe. Why no talk go for the ashawo? Because my papa tell me say ashawo no get sense. Na only to talk verbally na dem know. You go dey donate money, go dey give woman like you make go take repair oyibo house. If you be that kind person wey put money take repair oyibo house, you need to be ashamed of yourself as I dey talk so. You need to be ashamed of yourself. You are a disgrace to the society. If you be that kind person wey e hard money, wey you only dey beg, wey wan repair oyibo house for whole Europe, you need to be ashamed of yourself as I still dey talk. Nobody don tell you na the truth. Na me wan come dey tell you na the truth because I be Messiah wey dey change people. You no dey shame. If you be that kind person wey go dey donate money, take go buy telly for inside oyibo house, you need to be ashamed of yourself. You are a disgrace to your father and your mother. You are a disgrace to your father and your mother. Hello. My queen, how are you? Good morning, how are you? Fine. Yeah. Why you dey laugh? I don wake up. I say make I scroll for Facebook. I see say you dey there this morning. I dey, why we, no, this man can't. Window, window. Yeah, you dey talk to widow. Na widow na. No say husband die. Na window. E dey speaker. E dey for speaker. Put am. I put am. E get one video wey she do. E say you dey follow single mother. Who dey follow single mother with who dey follow widow? Wey e be single. Which one better pass? Na the one wey dey follow single mother, na better pass. Yeah, if you reach where single mother dey, children full there. Una go, you go see person wey you go dey talk to. Yeah. You no go dey bored. You no go bored you. She now, she be window. A single person. Window. I no fit say she be single mother because when she go marry, she no born put. Aye. Yeah, she no born put now. She no born for oyibo. Many people when they marry oyibo that time, all of them born for oyibo. Then she come be this thing. We for say make we call her Isi Oluku. Hello. You know say na man na him be. For say make we call her Isi Oluku of that fair widow. Now na him be the widow. Easy Ikpoba. Easy, go give her Easy Ikpoba. Window. Easy Ikpoba window. Easy Ikpoba window. A widow di gbaya onye wo gba ohin. When ma wa be a widow no wa useless. Kakabo. Odo awa wu. Na na na. All men go dey fuck am with yam. Kakabo. Na e be. Kakabo. With garri. She be with na widow na she be. Na now she see herself say she be widow. You know say the time when the oyibo die, she come use the Igbo man take cover face. You know say the day when they bury the oyibo, na that day ona sanfioe. You no know say one day the Igbo man go leave. I say he don free o, he don free o, he don free o. Oyibo don die, say she don free. Now the repercussion now don wait for her for front. Kakabo. Now the widow, yeah, she dey frustrate. You know, she's devastated. You know, it's a lot of. The Egbeze Boni, the Egbeze Boni lovely, the Egbeze Boni, my only word, the calamity, the calamity, mudiale, mudiale, the calamity, kuyata, be why I the calamity, the Egbeze, the Egbeze. She devastate. She full everywhere. She full everywhere. There is no, yeah, she scatter. When they say somebody devastate, mudiale, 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 nizo, devastate. Devastate. Devastate, yeah. She's a, yeah. Na so she be, you know, na be the pain wey she get. Look at wetin a question wey I come ask this morning. I want me you help me look whether na marker bed be this one. Which bed? This one wey dey here so. Okay, na this bed. E get one video wey he do o. He say that time when you come greet her, na this bed she say make you come for sleep. Let me where I run come out. I run come out say big boss dey for inside this one. Iruansa Ruwana, Iruansa Ruwana. Eh? Sleep for inside car no better pass sleep for this bed. Then I wetin we can do now? Abi, gwe gwe gwe. A pillow, a pillow no wear now. Abi. How can a woman with the right senses say bed no go knock no ya be? Is she real okay? Is she normal? Okay. Ona ebe do meme. Veni ga meme. Eri obi gbo ga meme. Eri gbo ga meme. About it, is she fine in her brain? Is she all right in her brain? No, it's not She right. Not say okay. It's not right. And even the picture of Iye Iteri Esigie, no silo around the dairy bed. The picture is devastated. Hey, me. The man in the picture. He devastated now. Ona we we wo. Devastated. Iye, you know? Ona we we wo. You know, they just say that time say she dey coma. He dey coma. Wey dey coma, as he wake up for coma, wey dey go comot all the whole esage wey dey for him body, wey get HIV. He still dey cry for hospital when I show am, show am baby, show my baby, show my baby, show my baby. Na we agbon we je na. Oh hospital we, oh hospital we na wake up wey show we baby na. Don't which baby say make you show am? Na Ekia say wan show am, na Ekia dey call baby o. Okay, Ekia. Eh. Bah, wow. Eh? You know what? You know the time when you say make you show her Ekia? Eh? She was traumatized. Abi? He say he no friend me o. He say he no do this big Ekia o. But he say when I dey piss, he go dey look my Ekia. You know dey friend me na, for instance, Lovely. How you take see my Ekia when I dey piss? You just dey talk verbally as you dey talk. Verbally. Verbally. So talk go here, talk go here, talk go here. You be like fowl. You know fowl. Fowl, okokiza, okokiza. If you reach Ukutiku, you go zaza go this side, go zaza go this side, go zaza go this side. If she not even get destination, she not get destination. She just, I don't understand. If I don't look that woman sometimes, I say, can't you tell yourself the truth? Walk on the pathway. This is what you want. The other day say in Egbalotto. Later we Egbalotto. Who are you? Na because he say I come beat am. Na one man for wey dey gbewe for UK. One man wey dey gbewe. Now he say that one say he wan buy goat. He go bring goat when he dey come. Orion Bala. That one no dey come, my brother. In fact, it no Benin man wey go carry. At all. The Benin man. You know what? He be wan put me, be wan throw me enter this thing o. He say he wan come here, wan go rent house. He wan bring money, wan go rent house. See if I don rent house. Which house? He rent house. That time wey go stay Obigbo house. Listen, listen, me dey tell you now. He say him go go when I rent the house for village. I'll take a picture of a nika, I'll take design one room. So that He no dey go anywhere. Na craze he dey craze. Abi? Dey really craze people ya one. Okay. Marry When you no be Musea. Have you ever seen that all way and we this thing from the beginning to the end when you are? How? Or what? You want come marry? Benin, maybe Benin man. Which Benin man? Okay, go on. Benin man no marry. Go on. I wear this Benin man. Where are you do? Ala ya, a bride price your own. Ala ya go kuku. Ala bela ma with family no get, family no get at this moment. There be osu. Ijeri. Osu ya. Orion pa, only not your Orion pa do. One person, we abomination, eh? The whole family, all yari, it's just like we are your boy, Evi. Evi ni you use to tell everybody. Now she be. Kakabo, kakabo. Egbe, egbera o, egbera o. Egbera o, egbe ya Orion ba ya ya. Orion o. Okay, but no, Orion ba ba na. Orion ọma eke, ọma kaike. Orion ma ba, Ẹbọ, ẹbọ ni amugbe ọsọ ètò ọ̀nà tó sá pátápátá wò ó. If you see this morning now, women, all of them don bath their children. They don dey eat. Their children don dey eat now. Before 8 o'clock now, don dey carry them, dey go school. You see, I even know what your mind, what na your mind, Okay. What ya your mind. Oh, we are be una mi kweso baba na ni we na gwana we na ya fi omo godukun. Omo mo nu kerede. Omo mo nu kerede. Era re ke avie. They arrange their school bag. The school uniform, normal, yeah, iron the school uniform, or they iron am now. He may block him. He may block him with TikTok, he na block him with phone, man. Ye ye o message it me ni my baby. Ona irule la dia we block him. Mo block him. Ija. We are we go be gui. Iye wo we no. E go we gbe. E ge ni me ye we. E me ye we we ge ni. You know wetin? She go dey insult people. She no dey like make people insult her. If they insult her, you go come dey talk one say e be one kind better person, say e dey important for the society. Even person wey dey important for society, you respect yourself so that people will respect you. Oga go no way ye. Na go ni ale le the some women wey dem dey follow am, okeke ya ya gbe. Okay, wan ask you question now. Wan ask you question now, eh? As you your bill now, eh? You come go donate money for person make go dey repair oyibo house for Europe. Inu emi na ono wa e go pe oyibo ma mu ogba ni oyibo ma wu so. No, na play dey play. Na listen, na play dey play Edo, na dey play all those women o. Na Igbo man carry the money o. Okay, you know wetin, eh? You know that time when do video, that time when we dey buy the movie get problem. You know say she come open her that house that time when that oyibo dey alive. She come open the house for Facebook. The party tell her make e go that compound now, make she go open that house. Whether she go see that house bring come again. Emi, emi. If she read the compound, she go show am the way wey they show am to the movie. Then she go open the house, she go enter. Then make they do video for them. Why she no dey do video for them? Before she dey do video for them. The oyibo, Yoruba say that oyibo, ereto ebo ni wa me ase. Owe joke abato ase boga ye abato we ami boni omeme boni hi omeme. Eh, na yeah, na this year boy. I know the oyibo for eye o. I know the oyibo for eye. I see the oyibo. Na omeme no ebo ni ga hi junkie. You know why you carry the oyibo? You know why you carry the oyibo? One tell una the secret why I carry the oyibo. You know say when Ijore come Europe, wey go chop aduro, na Chris person, na e be. As he come see those oyibo, he think say the oyibo fit change that Chris person comot for document. Oyibo no fit change it. Na make Ijore go take reach like that. He wan clean that name of Chris person wey in the Chris as the Chris wey the Chris, you no fit see clean am till today. Na him make am Agbalama. He go feel say nobody fit do am anything. The Agbalama. You know? Eh. See the time when you go stay with Obi, okay, now, I be to Rama. Obi go now, no, ebo ni 5 years, or ya stay Obi go. 8 years ni awo Obi go karo. After that one, that Obi go drop am like that with nothing. Oh, come be. He come dey with Igbo man. Igbo man come for present, start to dey born pikin. Igbo man come for present up. Oma, I no even know wetin dey find say Igbo man wan come marry am, carry am go where? Igbo man wey no dey love. Where money no dey, Igbo man no dey enter. Igbo man wan carry am go. Another time, na him take dey do pepper dem for social media. Na you only Igbo ya wey pepper dem. Come dey use Igbo man take dey. Who you wan use Igbo man take dey do pepper dem for? Igbo man wey you dey feed. Come Amsterdam here, make you come, make you see Igbo men. If you enter their house, you know how much you go see for their house. The man, that woman, she be widow, you know. If you see our mother, oh yeah, any widow she. Oh yeah, when widow, that, no, when a widow at that, if we are read that community and yeah, way. Go to other community and that, yeah, way. All of them now don way finish now. They don abandon am. You know, see that day. You know, see that day. When retire, me dey quarrel. No, no, that way oyibo will go sleep with am. You no know that way they carry come out for Facebook. I'll bring the oyibo come out now. Buy one of €1.50 for a 3 euro wine. 3 euro wine I buy for am wey take sleep with am that day o. Only now they 10 euro buy. Oh, why you big big agia? Oye gbigbi agia wey na gun, oye gbigbi agia ba Samson. Ebo ni awe all those shopping, 20 euro shopping, 50 euro shopping, or say ye mu. Ni kwe mu na. Oge wa, oge fo, oge fo, ofolo, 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 eh. Hey. Oge wa fo, imagine. Okonde. Benin woman. Na Benin woman, a car woman na him. Ti Benin woman, a car woman. Na we do him be ye do. We car. Okay. Is an Okay, all those one wey near that door, amugbo ye kedo egeni. Era do mugbo ye kedo, era do mugbo ye kedo, ye do aze do ye kaya. Yeah, yeah. Ewata no. Ewata no, 'cause we amugba we, no Benin person wey get ugba o like that. No. Awe kan. Avi viobo. E o me gbe face ni emi ni ave iviobo. Ave basa dogu we. Can you imagine? For how many years now since when the man die now, you still remain widow? Chai! When they are all Odegbe. A widow, okay, a widow. A widow. Well, single mother, well, no, lele single mother, or a man say no lele widow. Me no lele single mother, man say a widow. Okay. Imelo. Say that old man wey die still dey around am. When I get young or one who spirit in your eh? Awa. Ah, when you wire, iyan wire wa afu, iyan ya afu ya we toilet ni. Ebo ni ma pa wa ni. Ọma pa. Ege no ya re ke no bi boje, we ada boje he. Ona to, ona ye wo mama we you we ku hu ga. Come black, come be go to get. I go to say wetin be this one? Eto no he, eto no ro hu ye ya pon we kwa. Yeah. Oh, yeah, make e go hospital, go check whether e dey sick. E o me HIV, o me HIV. One three, ona gbe 1 month hospital, ona gbe 7 days we coma. E de no yere we coma, walk about one of my phone team a video call when he my baby, show me my baby, show me my baby, show me my baby. When Obi uhu na, obi uhu ya na ye coma re. E baby ye ya kwa lo. Ona ya kwa le, show me my baby, show me my baby. Ogi sakan. Ogi keke. Ah, ah, ya wa ye nya ibi Senegal, ya gba pe, Oya gbogbo ya. Eme ni, Damio, eme ni po. Ni attack ni jade gbe eme ni po. Ipe wen. Wen no ri wu. Ona ya fi kpoku ta wa bukpo no de. Ona ni yo bokpo, ma ni yo bokpo. Na when the waka, e get one video wey do that time wey no wear brassiere. He come wear t-shirt wey him breast dey dance for inside this thing like pawpaw wey he wan fall down. You go look that mat. You go look at ukpe weni. Oru kpoku ta yo kpoku ta vi oyo. Eme nipple. E no get nipple. E no get nipple. E no get nipple. Na this thing, the breast wey e get na pawpaw. You know see, Onise pawpaw. Ukpe wen no wear Onise pawpaw. Ukpoku ta ye vi oyo no de. Ona re kpoku ta vi street. Ona do, ona ri obo pa ma, ona mi ame bono pa, ma ri obo no pa. Ugiegbe. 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 Because he wan come show you now. Don't forget one. He don't forget one. He wan come show me say he wan come defend himself to the world. Now I say, well, okay, when I go, I'll bring the video if I come just now. If you could shut down, you'll send that for me. I'll send that for you later. I'll send that for you later. He come put for one side, no, he come forget the other side. Ona do ikpoku ta na yo bo pa we, o ma ni yo bo no pa, na wo mi am yo bo no pa we down. Báwo yẹn you, báwo yẹn you pé we mọ̀ lábí níbẹ̀? Pé wọ́n rẹ̀ ra wọ́n ní mo bí nígbà ọ̀tọ̀ yìí ẹ̀ múnú jọ. O ba ki nwe mame, o ba ki nwe mame. E fa, e ma kiro kuna be ze nwe fa bo bokpa. Okpa na rodu kokpa na robo na we di no na. I go bo okpa na yo bo gba le pe nwe, mami pe nwe. No. Yeah, na pawpaw breast, na pawpaw breast e get. Igi to tell her we no there, abi nedia. Ona pa we no there nia. Ona re kpoku ta we street, ona ri yo bokpa, o ma ri, ona mi ami bo no pa. Only way I can ege nya, itu ashawo tire. Agba, agba yi. E manager no, manager, okay, Paris no. Eni avie, na, eni avie mi ye we ya muja we. Kakabo. I don't know who dey shave breast for. I don't know. Who dey shave breast for? I don't know. He say woman run leave me. You know how many man don run leave Iyore? He dey for Ghana man house. He dey for Ghana man house. He go Ghana. Before he come, Ghana man put another woman for house. You don see the time say Senegal, say e dey street, Senegal come pick am for street. Say Senegal wey move na. I work with Senegal here again na. Una no condemn me now with society. Omi, emi na oni o ke san cho o ho ho. Hey, you dey gbe ta, dey gbe ze, dey gbe te no, dey gbe ze sani me, dey gbe ze. Oh, oh. Benin people, oh, our mason. Oh, our mason. We are done. No man any gbene wey dey abu pon na o ewe dan o yan ba window window ipo bayi. Ipo bayi window. The problem no more. The problem no more. I can't solve the problem ni. Agwa. Agwa. We o ma mi e narrow so. E character no ma no ye narrow so. O no ni low. O ni na do guji. O ni na do guji. Wilderness. Or say ye ya say na. He go still die for wilderness. Kakabo. Igba ese fun kin ari agbon ije na bi eme to an. Igba ese fun kin ari agbon owu. A bi ore 7 days owu. A bi ore 7 days owu. A bi ore 7 days owu. Oya gba igba ese fun ke da te ti mi se ezo. Cause o yan ba wa ya. You know say the one I tell una the secret. You know why? When I tell una the secret, wait till he tell me for his house. Say he want make dem know am for palace. Make dem for give am chief. Now I tell am say dem no dey give woman chief o. I mean chief no for where matter now. All of them wey dey do am say dem want make palace call them make dem give the gift to. Now they dey find. Listen, wait, wait. Now I tell am say I mean no who e wo ni. Except we, you know, except we ya won. Except we ya won, won no ri egi no ya won ododo. Owe no dodo yo tete. That way, igi Tony Maene, ona do wan sun na we be no igi na niya. We ba ku ne, o logo. I will know whether you don't see the way when he face. So, a chief ni ga agwa lo ni, a chief ni ga agwa lo ni. Ni ya when ni na sagba pata ni, iya gbe to le wa. Eh? Igwe chief no, Igwe chief no. A chief o yan ba yen ri mu na no ma be to sagba pata ide ni mwere. Ide ni mwere wa be to so. Ide ni It be like person wey get diabetes. Ide ni mwere. Ge. Wa ba ge ni ame TikTok. E to sagba pata na. E to ri sagba pata. Ge. We ge. O ri vie. Ife la egbe. Ide ni mwere we Facebook. Ide ni mwere we Facebook. Wa be ge to sagba pata. O ri sagba pata yu. A chief is a chief ogi oba, you know, a chief ogi oba. You know, no one ogi oba. A chief ogi oba. Ìwọ ya gbọ́. Ọ bá gbọ́ kí ọ de twin. Ọ de twin. E jẹ́ yìí. He go go salon for Paris. He go go do hair. He go dey live. Now, now, oye live. Àwọ̀ ya kú ẹ̀ wá. Ya kú ẹ̀ wá ni. All those people that time, all those fans that time, me, I really go get no ya me trick pepe. E to ri sagba pata. E to ri eto ige na ya mo ebo gbe to ni no te ya mi ti pele be ya gi akwa. Ebo pope na. Ebo pope na. Aja. Eri o, eri eti ku ni ke eri o be dia. Eri o be wo lo kwa. O yo bara kini ya mo ebo gbe to ya wo lo re. Okay, yo, no kwa botu. E dey dust like a devil beans. Iye me o. Ide we, ide nu ebe na, ye ere we na ya do gbo agbe wo. E o ta di me ka do ne ma e na ne, we ni we argument no dey maka bed bi na. E o go ele, you go explain tire the way you take when you are make me amo boy, when you are make me atolo we. Oh, you know what this woman do, Lovely? When I just dey with her for, when I dey with her, eh? When I see say esagege wo eh, you know we may say the kia yo. Or we mu kia na kan we ho, mu kia na kan we ho. Put am for my ear, put am for my ear. You know, My earpiece. Or when ya tell you, ina ya won yo, imi na, ina ya won yo, eh. Or what to mu yo, or to mu yo, it's hurting my ear. Don't tell my mom. You go dey vibrate all your body if you put am for ear. Eh. E be like, how you take know? How you take know? How you take know? Only the correct women na dey understand. Eh? Man wey e sharp, na dey put ekia for woman ear, go dey take am dey warn her, go take am dey warn her, go take am dey warn her. Ona wini ekia so ni ho. Ekia na ga tomu. Ona ga so. Ona ga so. Eya, dede gbe, o, e ka wa mo bo me, January to December. Una too dey laugh. Ọmọ na mo bọ́ wẹ̀ January to December, ẹ ti hàn wá nà. Na wow. Every day by day. Me we ni me munu yu pe nwe, me we ni me munu yu pe nwe na, me na yo bo gwa le pe nwe, ma mi pe nwe. The breast, her breast no get nipple. I ma mi pe nwe na we ya, ira mo ise be ki abua. Ina we na me bu we, ami we, we no, we na da me ata we ni, o wu we no me gban. Ina wu we no me gban na kini sagi laja wo na be ona gban na da me ka wu we no me gban na kini. Na you dey fight Toto na, una we ya kia ni no me gban. Enwe ro, emi ma gba be gbe, emi ma gba be gbe ke be me. E, pe nwe me. Ya, ya ru e ya, ya ru e ya, ya ma ru e, o no na mu mi gbigbe ya ru e ya. Ina wa, iwe ni wa fi oboyo, iwe ke me ke ni kia, iwe ka fi oboyo ni. Me wa fi oboyo, sagi wa fo, bena we na hina. Owe ni die, yo na we message we gbona, message we gbona, message we gbona. No, but in wa fi me na, wo we, okay, we gu eki me ma biko, wo kini a. We ya bege, okay, we do to go, we na we me here yo. O pe we friend, okay, yo, we na le le arisi ayo. We na do beg. Kia na iwa, ma aruse kekan, ma na aruse be, story be na. O mu yo we kegbe. Ona mu yo we we. O ri obo iwe kia mi afusu yo nu. O sha like kia gbe. O like kia gbe ba gbon. O no ga re koma. O la nya we koma na so we ni, show me my baby, show me my baby. Usaka mi gbe ba gbon. Ọmọ náà wọ́n wá okwu adúlọ̀ like kia, agbọ̀n náà go we go je, because men no dey last for your hand. So ti, orize la, orize, orize ma imi ki ona swan la luwe, ona swan we les bobo, we fan. Okwu no le ale we les bobo, okpare Germany asu ni ebe are we na, ya gbe picture la jan we na. No, no bring that one come out. No bring am. Not because of I go dey disgrace that one. Abi say when I disgrace am, when I disgrace am, don't be that one, if that one come, if you come my platform, if you want deny, say me swear. Make people take know the real truth. The time when Rita Yemi dey beat at that time, you know, see am, ebo, imo ebo, we ebo fo na ebo na mu wine ne, o te we ebo pa, o ma ebo ma pa, you know, like the ebo na dosu re. They say, "Go now, go, go." I beg you, that woman. You know, I don't know. The woman, I think they say na 50 something years, abi how many years? 52 years. 52 years. 52 years. O say 52 years, you know. Kakabo. Ye ma kwe de na BOSF. He make it your thing, not your Sunday. Out your thing, not your Sunday. Oti eno je no gba, e me ri ti oni, e Sunday. Ona jo come with 52 years old. Yes. Him, e me ra Paris. Oti eno kwo, i so ke yin ri phone number, yin call yin ya me tu ya na we ti oti eno kwo no re Paris. Owo no ni do tu o me. Agbon fie ne we de mi ki fie re. Ege iwo ke sayo ge ta, ki apology azanamo ke akweri ejo. Na so e dey be sometimes, e dey pity. Wow, we ke agbazalamo ga akweri ejo. He, he love this head for now. He love this head for now. He love it. Degwezo, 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 degwezo. Eke agbazalama, ọ ga-akweri eyo. Hey, all those one here, all those, eke agbazalama, all those one here, yo. Ebi aya ya kpata wo Edo State. Oh. Ọmọ. Ede awa gbe, wo iwu ni ede agbe wo wu. Wo wu, wo wa prepare, o prepare, o, you go dey prepare. Oko. About it, he say go dey prepare, dey come live video. E go dey prepare, dey come live video, go dey prepare. Ede awa gbe mi no ga we live video of your tosi. Of your, in your, of your talk here. Of your talk here. Gbese o be ki Yesu ma wo na hin ajo. Ye hi wa, e gwa live, e be live, a very lazy, the biscuit, the biscuit of gogo. When no ga come, o we awa yan wa re, o we tia, o we yan wa re, ya wa re Paris o yin, me na wa re ya wa live ni, o we yin we me wa gwa live yi. Ina wele. E get one day when they chop chicken, chicken, full chicken. Mama, we are eating a chicken ya. What I do? What I do? Ke ina fry chicken wa bukpo na de. Oh yeah, there are chicken now where we get pepper sauce ya ya garnish eh. Ona wa di onion the chicken every on the street. Oma. She's so local. Owese. The way she talk, the way she speak, the way she explain herself, she's so local. Very locality, very dirty for my liking. A widow, a widow, you find now, may you go find a Senegal, my mukate where may you go meet all those Senegal. Ni eve mare no pa mayemu, ni awa say aye. Oh, Oma. She's so lonely. Yarule la dia. Okay, oh, mommy. Where single mother, you dey follow single mother. Oh, you won't follow before. He dey cry. Oh. He dey. You know what he dey do, eh? He know say no fit enter. I no finish him hand again. I phone the body. I no go buy him. He want try to despoil me for the rest women. Make the rest women no come. Like be butcher. Even I no know. If you single mother, do where we are go to, we are ya, we are invest. It's okay. Me I am my. He know say me no fit draw near body again. Me don block am for all my station. So tey as I block am, no fit come in. Run come and say na him block me. He run come and say na him block me. This Ave single mother mi eta. Ave single mother. If he have one me, eso say 2019. Ni mi aya friend yen ni window. Ni na ganoma be your friend a single mother. Ah, 23, 24, eh? Their mother is free now. Their mother can go to any place when they want go. You now, you no get, you just get as e be. Oh, we as they call you a live video. When I'm better work, me call you a live video, give me agwana. When no that we call you, dog go agwana unu. You ever think about your own life? Oh, Zaga Bagmo. Solution. I will be on the day. You know we have a very mommy, mommy. You know we have a solution. Yeah, mommy. Oh, yes, you done. Okay, ye ma eti, okay, like for example, na ye ma mi o gba ohun mi Edo State. Ye we mi e hotel Yoruba. Eri mi yan ya gba ene we half cash no wa ta pe ma ku e. Ya video na pe ma ku e. Ya do post e. Half caste, no be half caste. Half caste or mommy, white me go be actually half caste. Okay. Aka. Or actually Osun, Osun. Aka. She's an outcast. Osun. Outcast, yeah, we marry. Cast out. Cast out in my society. They cast it out in my society. And I cast her out. Only we can't tell where half caste, only one money go be the taki beer. Okay. Where at, who cast her out? Osun, ọmọ wa bẹyẹn, Osun, Osun, ya pe ma ko ye we marry. Ni wa to ni, ni ya fi ame. Ni ya fi ame. Ya fi ame, my brother. Awe ga ga kono we unu. This one say, if they die for you, you don't see your set of teeth. We tu we me opu teeth. Oh, wa fi ejo, we no, we no. The first time wa mi me, wa kiss me. O wa ri pa me ye opu teeth, o wa ri pa me yo. Ona ri pa me yo me, ona ya fi me. Ina we je. E ga na te wa gun me ya. When wa munu yo nu. O te wa mu me ya, me le ni egbe. O te wa mu me ya. You go to dentist, ni aya punu ni. Ipe ni, ipe ni. Ipe ni. Ime wo ga la le kia okiki. Eki Senegal ne ku, eki joki ne ku. Eki ebo ne be ku, e joki no we amu ke ebo ne joki. E party ti eke ni me na mi e, okpo ni fo. Eke ni me na mi e fo. Ona we e friend e Senegal. E Senegal. Imariri. Time wey dey friend Senegal that time, if Senegal follow you sit down for inside bus, you go comot for there. Abeg, make una dey look woman wey una dey friend o. Make una dey look them o. Oye, Uketiku. No dustbin na where the children dey shit put. If dem turn that na so their mouth dey smell. Ọmọ yìí. Eni na mwekia na hi, eni na mwekia na hi, emi na re, wekwe trouser ya na mwe yo we. Iye. Chi go come. Egwia. Eke no go ha mi e se nika, eva ni me na wege, eva ni me na miefu. Kakabo. Can you imagine? Kakabo. Undan. Undan. We no go we se nika we ya we gbigbi akia. We ya kwa we. We we ta. Ani awe eke no give se nika ye lu. Oye, oye, awe ki me be, awe ki me be gba. Awe ki me be bigo ki se nika. Wa mi oya rupa kan yo nu ya we. Iya se mi ye, iya se mi ye kun. Iya se mi kun ye kun ya we. Iyore ma we ru waste. Ma bi iyore ru waste ya ba tona ya disgrace e fo ni. Ina li iyore mana ma de mi weki. Mana ma de mi weki. Ona do mi we Senegal pa na we ça va, ona we bien, ona na ti e. The next thing me wa mu dia ke, wo pe metro, o pe ke ni babi salon ye. The next thing, iyore na we ni mu dia ma baba na o. Ona wa ri we Senegal pa. Eh? Ona wa ri we Senegal pa, e gere, o me gere, o me gere go pa no ro pe ba, gere go pa no ro pe ba, yana wa la we gere gini. E Senegal gi de, ona bu ito za gudugu na wa bege wo se, mi, o se mi ye, ona wa wi iyore we o se ni. Enwe ge no ya na ye ogwa no go bi kpore, e come go. Ona bi de 20 euro ne. Me go ri 20 euro yo bo. Ene wa we ni ya wo, o wi go no pa ni ri ni eno. Eke 20 euro ye ya, eke 20 euro ye ya gbigbi abia. Oni, e ni me wa experience we don na 20 euro yo bo. Me go ri yo bo. By this time now, e be like say e go don reach 12 euro now. Eh? I say 12 euro now. Yeah, they want him buy. So, iye nogi, iye nogi. Ya, okay, we are was but ya za bola dia. Mo, iwe ni what? Okay, thank you very much. I'll call you for phone just now, yeah? Okay.